Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долчу хьадисехь аьлла-кх: «العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا هذا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر». Баккъал а пайхамарш, церан ирс оьцуш церах, церан верасаш муьлш бу? Ӏелам нах бу. Ӏелам нах пайхамаршийн ирс оьцурш бу уьш. Делахь пайхамарша шайла тӀаьхьа дитинарг деши ахча а дац, я дети ахча а дац. Дуьненан бахам бац пайхамарша битинарг. Цара битинарг хӀун ду? ХӀара Ӏилма ду. И Ӏилма хьаэцнарг доккха дакъа хьаэцна ву иза. Дуьненахь, эхартахь пайде долу дакъа хьаэцна ву иза, Ӏелам стаг. Делахь и Ӏелам стаг мила ву? Муьлха-муьлха Ӏелам стаг вац иза. Шен Ӏилма дуьненах доьхкинарг вац иза. Шен Ӏилман сийлалла еш верг вац иза. Со Ӏелам стаг ву алахьара, аьлла Ӏелам стаг вац иза. Сесанара Воккхахьажа, къаддасаллаху сирраху, шен жайнахь билгалдо, Ӏелам нах муьлш бу и ирс оьцур берш. Дела вовзар, Ӏилмул хьакъикъа вал маӀрифа, Дела вовзар Ӏилма хьаэцнарш бу уьш. И пайхамарийн вераша Дела вовзар Ӏилма ирс эцнарш бу уьш, хӀунда аьлча важа Ӏелам нах шорта бу. Ӏилма хууш дуккха а бу. Иблисан мел чӀогӀа хаьа Ӏилма. Хийла жуьгтий, эрмалой, керста нах, безбожникаш, дуккха Ӏилманаш ду цаьргахь. Хийла Къуръанаш дагахь хаьа царна, хийла хьадисаш хаьа царна, даккхий шариӀат жайнаш хаьа царна. Делахь Дела вовзар, Делан дуьхьа долуш долу хӀума дац цаьргахь. Цундела Делан дуьхьа долу Ӏилма, Дела вовзар долу Ӏилма, и Ӏилма хьаэцнарш бу уьш Ӏелам нах. Тахана Делан пурбанца вай хьахор ву вайна везаш волуш воккха Ӏелам стаг. Ӏилма долуш, Делан вели волуш, шен хьокъехь пайхамар хьадис долуш, вай мазхӀаб да волуш, имамуна ШафиӀи, имам ШафиӀи ву-кх. Хийла адамо олу со имам ШафиӀи мазхӀабехь ву. Сан имам шариӀат Ӏилманехь имам ШафиӀи ву олу. Делахь и мила ву те имам ШафиӀи? И мичара ваьлла? И хьенан тӀаьхьенах ву? Цо муха Ӏамийна Ӏилма? Дела муха вевзаш хилла цунна? Муха комаьрша хилла иза? Шайн караматаш хилла цунна, ца хилла цунна? Вай ницкъ кхоччу барамехь и хьахор ву вай. Имам ШафиӀи шен цӀе Мухьаммад бин Идрис, Мухьаммад цӀе ю цуьнан, Идрис кӀант ву иза, радияллаху Ӏанху. Къурайши тайпанах ву иза. Цуьнан да Идрис Маккахь дуьнен чу ваьлла ву иза, делахь цхьацца Маккахьа халва тӀееача, Палестин махка ГӀаззат бохуш метте вахана хилла иза, шен дуьненан рицкъ лаха. Цига вахча, цигахь гӀоле а хеттина, сецна иза, тахана Газза олуш меттиг ю иза, Палестинехь Газза олу цунах. Оцу меттехь Ӏийна иза, оцу Газза бохуш меттехьа имам ШафиӀи дуьнен чу ваьлла-кх. Дуьнен чу 150 олу шарахь дуьнен чу ваьлла ву иза, хӀиджри вай бусулбанехан терахьца, календарца 150 олу шарахь дуьнен чу ваьлла ву иза. И шо хӀун шо ду? Диъ мазхӀаб, дуьххьара хилла волу имам Абу Хьанифат дӀакхелхина волу шо ду иза. И Абу Хьанифата цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и дӀакхелхинчу буьйсанна дуьнен чу ваьлла аьлла а ду иза. ХӀунда аьлча цхьа имам дӀавели, шолгӀа имам хьавеи. ХӀунда аьлча дуьнен чуьра дӀахада йиш йолуш бац и имамаш. 150 олу шарахь дуьнен чу ваьлла иза, шен 2 шо кхаьчча, 2 шо кхачале да велла-кх цуьнан, бобер хилла иза, чӀогӀа хала Ӏаш хилла иза, нанас кхобуш. Делахь нанас ойла йина-кх цунна, хьекъал долуш нана хилла цунна. ХӀара шен тайпа доккха долуш ву хӀара, элешах ву хӀара. Ша хӀо ГӀаззат бохучу метте Ӏадвитахьа, тайпара довр ду хӀокхунна. ХӀара дера веза ша, шен тайпа долчу Макка дӀавига аьлла, шен элеш юкъа дӀавуьгур ву ша аьлла, Макка яхна и имам ШафиӀи эцна. Цига яхча, къурайшашна тӀе а яхна аьлла, хӀара иштта иза ву аьлча, тайпа дийцича, цара къобал а вина, хьаэцна иза. Цигахь Маккахь шен Ӏилма Ӏамо дӀаволавелла-кх иза. Имам ШафиӀи шех лаьцна дуьйцуш боху цо: «حفظت القرآن وأنا ابن سبع سنين». Ша Къуръан дагахь Ӏамира шен 7 шо долчу хенахь. 7 шо долуш Къуръан дагахь хууш хилла цунна. Кхин хьалха Ӏамам до, делахь цунна санна, цо санна ца Ӏамадо. ХӀора шен тажвид бакъонаш хууш, хӀора шен маьӀна хууш, муьлххачу хьал меттера дӀакхаьчча дӀаала хууш, оццула дика Ӏамийна хилла цо иза. «وحفظت الموطأ وأنا ابن 10 سنين». Муваттаъ боху жайна ду, имам Малики мазхӀаб да ву иза. И жайна масийтта мужаллад йолуш, масийтта тамашкахь доккха жайна ду и хьадисаш дуьйцуш. Иза 10 шо долуш дагахь Ӏамийна хилла цо. Иза муха Ӏамийна, и эца аьтто боцуша, и жайна эца аьтто боцуш. ДогӀу библиотеке а воьдуша, цу чохь дӀа а хӀуттий, тӀе а хьоьжуша, юха цӀа а воьдий, карладохуша, иштта Ӏамийна ду цо. ТӀаьхьа жайна а доцуш Ӏамийна ду цо иза. Иза мел Ӏамийна цо? 10 дийнахь Ӏамийна ду цо иза. 10 дийнахь дагахь Ӏамийна-кх цо иза. И ду хьуна доккха жайна тамашкахь 10 том хир йолуш. Масийтта эзар кехат долуш жайна ду иза. Шен хьекъал ду чӀогӀа долуш, ира хьекъал долуш цо хӀун деш хилла? Цхьана агӀонна тӀе куьг дуьллий, вукху агӀонна тӀе хьош хилла иза, эца далийта шена. ЦӀа тӀехьаьжча дагахь лаьтташ хилла цунна хӀума. Дала доккха ийман делла цунна, доккха хьекъал делла-кх цунна. И Муваттаъ жайна дагахь Ӏамийна, Маккахь болчу Ӏелам нахера шен Ӏилма хьаэцча, цунна хезна имам Малик бохуша, Мадинатехь, нуьре йолчу Мадинатехьа, Ӏелам стаг ву, мазхӀаб да а ваша, и шена хезча, цига ваха шовкъ хилла имам ШафиӀи. Цига вахале цо хӀун дина? Ӏарбой, уггар цӀена мотт ларбина болу Ӏарбой ХӀузайл бохуш тайпа хилла. Оцу тайпа аренга, оцу тайпа юкъа а вахана, ши шо царна юкъахь даьккхина цо. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамо дӀаволучунна Ӏарби мотт хаа безаш бу и. Ӏарби мотт шен баххашкара дуьйна дахьа хаа безаш бу цунна иза. Цига а вахана, оцу тайпанехь болу цӀена Ӏарби мотт хьа а эцна, и Ӏарби мотт бохьуш Макка а веана, хийла эцу ХӀузайл тайпанах болу шуӀарааш, байт олучара олуш хилла, оха тхайн тайпана йолу байташ нисйина, Къурайши тайпанах волуш цхьа жима къонах маттехула аьлла-кх цо, Мухьаммад бин Идрис кӀант Мухьаммадах, оццул чӀогӀа Ӏамийна хилла цо Ӏарби мотт. Цул тӀаьхьа Мадинате вахча, цунна хезна-кх имам Маликса муьлх-муьлх мутаӀеллим къобалвеш вац, цхьацца бахьанаш лехьа деза, цо къобалвайта аьлла. Шена хезча, цо хӀун дина, Маккара амир тӀе а вахана, ша МутӀаллиби ву, ша Къурайши тайпанах а ву, Мадинат имам Малик волчу Ӏилма Ӏамо воьдуш ву, шена кехат яздахьара ахьа, и кехат а эцна Мадинатехь волчу амир тӀе гӀур вара ша аьлла. ТӀаккха цо кехат яздо-кх: «من أمير مكة», Маккара амирера, «إلى أمير المدينة المنورة», нуьре йолчу Мадинатера, ша Къурайши а волуш, МутӀаллиби цӀийнах а волуш, жима къонах ву хьуна ваийтча, иза а эций, имам Малик тӀе а гӀой, хӀара цунна мутаӀеллим ву алий, цига цунна вовзийтахьа аьлла. ТӀаккха и кехат а эцна, имам ШафиӀи Мадинат воьду. Мадинат вахча, цу амир тӀе воьду иза, и кехат деш оцу амиро олу-кх: «ХӀай, Мухьаммад, дай жима къонах», — олу цо. Оцу имам Малик неӀаре ваха шена хала ду аьлла цо. Гехь мохь бош, довхачу дийнахь, коьрташ Ӏийла, Макка гӀаш вахар этта хеташ шена оцу имам Малик неӀаре вахар аьлла цо. Куралла еш дуьйцуш дац хьуна. Ша хьоьца веачий, шен гӀуллакх дийр долуш вац хьуна аьлла цо. Амир ву иза, имам Малик Ӏелим стаг ву. Делахь сий хилла церан и заманахь. Имам ШафиӀи тӀаьхьара ца ваьлча, мегий ша вогӀу аьлла-кх цо. Амир шен эскар хьалха а даьккхина, хӀара жима кӀант эцна имам ШафиӀи. Малик неӀаре вахана, шен цхьаъ хьалха а валийта, неӀ тоьхча, оцу имам Малик чохь гӀуллакх деш цхьа гӀарб хилла Ӏаьржа. И араяьлла-кх, шу лаа дуй аьлла. Тхо иштта Маккара амиро даийтина кехат ду, жима къонах ву ваийтина, Малик волче, аравала ала цуьнга аьлла-кх. Чу яхана аьлла-кх имам Малик, веана паччахь ву, хьоьга аравала боху аьлча, ша аравер вац аьлла цо. Шен хаттар далахь, кехат тӀехь яза а яйти, чу даийта ша жоп арадолуьйтур ду шуна аьлла цо. Ша Ӏилма Ӏамо веана валахь и амир, Ӏуьйра ламаз дича пайхамар маьждиг чу, Ӏалайхиссалату, хьоьхуш ву ша, цига хьавола алахь цуьнга аьлла-кх цо. Ара а яьлла, паччахье дӀааьлла-кх, иштта и боху цо аьлла. Юха аьлла, цхьа Маккара деана чӀогӀа гӀуллакх дара, ара хьажа алахьара цуьнга аьлла-кх цара. Чу яхана аьлла-кх, иштта цхьа гӀуллакх ду бахара, аравала бахара, дукха хьевийр вац бахара аьлча, имам Маликас аьлла-кх, гӀагӀо я гӀант эци, иза неӀаре гӀант охьадиллахь. Оцу зудчо гӀант охьадиллина, ара а ваьлла, оцу гӀант тӀе охьахиъна иза. Вуьш лаьтташ хилла хӀара гӀант тӀе охьахиъна. Имам Малик муха хилла, мазхӀаб да ву иза, лекха волуш. Адаманна и гича хӀайбате волуш, адам гӀехьчула оза а луш, оццула йоккха чалба а йолуш, онуш дегӀа а волуш хилла иза. Охьахиъча, цунна кехат дӀакховдийна Маккара деана долу. Кехат тӀе а хьаьжна, иштта амиро даийтина ду, Мадинатехь волчуьнга бохуш, иштта хьадогӀуш хилча, оцу имам Маликас хӀун до, и кехат датӀа а дина охьакхуссу-кх. Цо олу оьгӀазвоьдий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилма цхьа нах юкъа а буьйлуш Ӏамош ма дац аьлла, ира а хӀоьттина, шен чу ваха дӀаволавелча, имам ШафиӀи кхеравелла, хӀинца-м ша устазах волуш ма ву аьлла, цо олу цигахь: «Аслахьакаллаху, я устаз, хӀай устаз, Дала могуш-маьрша латтаве хьо», аьлча, имам Малик юха хьожу оцу кӀанте, имам ШафиӀига. Цо олу: «Мин айна анта, мичара ву хьо, хӀай жима къонах?» олу. Цо олу: «Ша къурайши волуш, мутӀаллиби волуш, метта хьо устаз лаца веана ву ша», аьлча, цо олу: «Варийлахь, кӀант, — олу цо, — Дала хьан даг чу нур кхоьллина хьуна, нур диллина хьуна. Ӏеса хӀума леладарца и нур дӀа ма дайалахь. Ваьхьа хьан болх хӀокху дуьнен чохь гӀарабер болуш бу хьуна, варийлахь, Ӏеса хӀуманах ларлолахь», аьлла-кх цо. ХӀунда аьлча имам Малик муха хилла, фирасат долуш хилла иза. Адам гича цуьнгахь долу хьал довзуш хилла цунна. Кхана Ӏуьйра ламазна хьавогӀур ву хьо аьлла-кх цуьнга. Ӏуьйра ламазна хьавогӀур ву, ша хьоьхур ду хьуна аьлла. Имам ШафиӀи Ӏуьйра ламазна дӀавахча, имам Маликас аьлла-кх, ша жайна, шен жайна, шен мутаӀеламаш хьалхара доккхур ду хьуна аьлча, имам ШафиӀис аьлла-кх, и хьан жайна шега дешийтахьара аьлла-кх цо. Имам ШафиӀин дагахь ма хаьа, Маликас яздина долу жайна ду иза, цунна дагахь Ӏамийнарг, исс дийнахь доккха жайна. Маликас аьлла, и хала жайна ду, шен мутаӀеламаш хьалхара доккхур ду хьуна аьлча, имам ШафиӀи, цкъа ладогӀахьа ша и доьшуш, хьайн тамаш ца бахь, аса нийса ца дешахьа, цаьрга доьшуьйтур ду ахь аьлла. Имам ШафиӀи деша дӀаволавелча, имам ШафиӀис дуьйцу ша кхералора цунна хьалха и деша дӀаваха, ша саца гӀерташ, Маликас алара шега, хӀан, саца ма сацалахь, дӀагӀолахь бохуш, оццул хаза доьшуш и жайна, шен тоха езачохь хьаьрка тухуш, даккха дезачохь маьӀна доккхуш, дукха хаза ваӀа дуьйцуш имам Малика, цо ша яздина долу, имам Маликас аьлла, и ша яздина долу жайна оцу имам ШафиӀи шайначул гӀоле ма хаьара цунна аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа Ӏамийна хилла цо иза. ХӀунда аьлча имам Малик муха хилла, оцу Мадинатехь цхьанне бакъо ца хилла, имам Малик Мадинатехь волуш жоп дала. ГӀараваьлла мазхӀаб да хилла иза. Цул тӀаьхьа имам Маликера дуккха шен Ӏилма хьаэцча, цо хӀун дина, Малик дӀакхелхча, хӀинца Мадинатехь Ӏийна до хӀума дац, ша кхузара дӀаваха веза аьлла-кх цо. Цига дӀавахале хьалха имам ШафиӀи хилла цхьа хӀума ду цигахь, Ӏеламнаха хьехадо и жайнашкахь. Цхьа стаг хилла шен зудчуьнга араволуш аьлла-кх цо: «Нагахь санна баттал хьо хаза ца хилахь, хьо йитина ю хьуна», аьлла, араваьлла и къонах оцу заманахь. Араваьлча, юха суьйранна цӀа веача, цунна зуда ша ма-йорра хилла-кх. Цхьа а хийцаелла а ца хилла, баттал хаза а ца хилла. ТӀаккха хӀинца хӀун дийр ду, хьо йита ма елла шен аьлла, хьо баттал хаза яц аьлла. Имам Малик тӀе вахана иза. Цо аьлла-кх, ша араволучу хенахь шен зудчуьнга: Баттал хаза ца хилахь хьо, йитина ю хьуна аьллера, шариӀато хӀун бакъо ю цигахь аьлча, цо хьан зуда йитаелла-кх аьлла-кх имам Маликас. Дукха чӀогӀа гӀайгӀане вахана, хьавогӀуш хилла иза, имам ШафиӀи дуьхьал кхеттина-кх цунна цигахь. Хьо ма гӀайгӀане вахана ву аьлча, имам ШафиӀис, цо аьлла, иштта хӀума доьжна, имам Малике хаьттича, зуда йитаелла аьлла жоп делла шена аьлла-кх цо. ТӀаккха имам ШафиӀис аьлла, нагахь санна Ӏуьйра ламазехь, ша оцу имам Маликс, оцу маьждиг чохь, пайхамаран маьждиг чохь, шега имамалла дайтахь, хьан зуда йиталур яц хьуна аьлла-кх цо. ТӀаккха цецваьлла, ва имам дийр ду ша аьлла, и Малик тӀе а вахана, иштта дийцина-кх цо имам ШафиӀи хьалхавалийта аьлла, валийтар ву ша аьлла, имам ШафиӀи Ӏуьйра ламазехь хьалхаваьлла-кх. Хьалха а ваьлла, «والتين والزيتون» бохуш сурат дӀадолийна-кх имам ШафиӀис. ТӀаккха хӀокху аят тӀе кхаьчча: «ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Баккъал а, Дала боху, баккъал а адам оха уггар хаза суртахь кхоьллина ду. Адамал хаза хӀума оха кхоьллина я яц, малх бац, я бутт бац, я дитт дац, цхьа а хӀума дац. И аят юх-юха дешна имам ШафиӀис, имам Маликин дагадоуьйтуш ву иза. ТӀаккха имам Малик кхеттина-кх ша делла долу жоп нийса ца хилар. ТӀаккха ламаз дина ваьлча, и къонах хьа а кхайкхина аьлла: «Хьан зуда йитаелла яц хьуна, Дала Къуръан чохь боху, адам массо а хӀуманел хаза кхоьллина, хьан зуда оцу баттал хаза ю хьуна, хьан зуда йитаелла яц хьуна», аьлла цо. Иштта гуттар а генаваьлла хилла и шиъ Ӏилмангахь. Цул тӀаьхьа имам Малик, радияллаху Ӏанху, дӀакхелхича, цо хӀун дина, Макка юха а вахана, Макка юха вахча, оцу Маккахь волчу имамо аьлла-кх цунна, Макка имамо: «أفت يا أبا عبد الله, ХӀай Ӏабдуллах да, жоп лолахь», аьлла хьайна.